Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, berjumpa kembali di channel kami ya. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih untuk kalian semua telah menonton video kali ini. Dan semoga yang menonton video kali ini selalu diberi kesehatan dan kelancaran rezeki tentunya. Baiklah, untuk video kali ini saya akan berbagi ya tentang obat herbal alami untuk mengobati batuk dan juga sesak nafas. Sebelum lanjut, bagi kalian yang hadir di sini dan juga belum tekan tombol subscribe, bisa tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu dan aktifkan loncengnya sehingga terlihat berdering agar kalianlah yang pertama kali tahu jika ada video terbaru dari channel kami ini. Nah, yuk lanjut. Baik, di sini saya sudah menyiapkan dua bahannya. Yang pertama ini ada jahe 1 rimpang dan kemudian daun mint secukupnya. Nah, daun mint dan juga jahe berkhasiat untuk melegakan batuk atau mengobati batuk dan melegakan nafas ya. Nah, bagi kalian yang sedang terkena sesak nafas, nah, bisa langsung menggunakan obat herbal ini. Nah, obat herbal ini saya ketahui dari ibu saya dan semoga bisa membantu kalian semua dan bermanfaat tentunya. Nah, baiklah, di sini untuk jahenya jangan lupa dikupas ya dan kemudian dicuci bersih dan daun mintnya juga dicuci. Nah, tahap selanjutnya ini saya akan merebus terlebih dahulu kedua bahan ini secara bersamaan. Nah, yuk kita rebus. Tahap selanjutnya saya akan merebus terlebih dahulu jahe dan juga daun mint tersebut dengan takaran air 2 gelas hingga menjadi 1 gelas. Nah, untuk kalian ini bahan jangan direbus kembali ya. Jika ingin membuat ramuan baru, alangkah baiknya menggantinya dengan bahan yang segar. Nah, untuk jahe bisa dipotong-potong juga ya. Nah, ini sudah selesai ya daun mint dan juga jahe yang telah saya rebus. Nah, ini kalian bisa langsung meminumnya ya. Nah, diamkan terlebih dahulu, maksud kami diamkan hingga airnya ini hangat. Nah, kalian ini bisa menyeduhnya diminum yaitu setiap selesai makan. Sehari 2 kali saja sudah cukup. Maka dari itu batuk terobati, sesak nafas juga terobati. Nah, jadi ini melegakan batuk dan juga melegakan nafas ya, sehingga kalian tidak akan terganggu dalam masalah pernafasan. Nah, kalian sangat beruntung sekali menonton video kali ini ya. Nah, dan kalian sangat beruntung jika minum ini. Nah, maka batuk dan juga sesak nafas terobati tentunya. Nah, selain itu kalian harus menghindari makanan dan juga minuman yang menyebabkan batuk dan juga sesak nafas Anda kumat tentunya ya. Nah, jadi harus segera hindari agar tidak ada masalah dengan pernafasan Anda. Baiklah, mungkin sampai di sini ya video kali ini untuk kalian semua para subscriberku ya. Nah, dan saya ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa ya. Semoga ibadah puasa Anda diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan selalu diberi kesehatan dan tidak ada masalah apapun. Nah, baiklah, mungkin sampai di sini ya video kali ini untuk kalian semua para subscriber terhormat dan tercinta kami. Jangan lupa bagikan video kali ini kepada teman-teman, kerabat, keluarga ataupun orang-orang yang membutuhkannya. Salam sehat selalu untuk keluarga Anda di rumah. Terima kasih atas waktunya telah menonton video di channel kami ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.